Ông quỳ chỗ. អង្គខ្ញុំរះប្រកាសបន្តខ្ញុំរកការនិតិវិធីសម្រាប់ការឲ្យមុនផ្ដល់វិធានការជូនទៅភាគីក្នុងការតាំងទម្រង់នេះដល់ចំពោះសាក្សីរំនេះអង្គខ្ញុំរះមានបញ្ហា 2 ដែលបានបញ្ជាក់ថាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋរនីពី TC CCP 869 គាត់មានបញ្ហាសុខភាពគាត់មានជំងឺទី1ទី2គឺគាត់មានចេតនាសូមលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រពៃណីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះ តើថាមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រពៃណីបញ្ជាក់ពីបញ្ហានេះជូនដល់អង្គជំរះបានយល់ដឹងដែរឬទេដើម្បីរៀបចំនៅកាលវិភាកសម្រាប់សប្តាហ៍ក្រោយនោះបានសមស្របនិងអស់លទ្ធភាពដែលនៃពេលវេលាដែលមានសេសសល់នៅក្នុងឆ្នាំនេះបាទសូមគ្រប់លោកលោកស្រីលោកប្រធានលោកលោកស្រីចៅក្រមនិងភាគី ដោយតែលោកប្រធានបានលើកឡើងអំបញ្ញមិញគឺដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវេនីPTCCP 869គឺគាត់មានបញ្ហាសុខភាពមួយចំនួនហើយអ្វីដែលថាកើតឡើងទៀតគឺបន្ទាប់ពីការជួបជាមួយដើមមេធាវីរបស់គាត់មេធាវីរបស់គាត់បានគិតឃើញថាគាត់មានការមិនទុកចិត្តហើយមានការខ្លោចខ្លាចនៅក្នុងការ ចូលមកឆ្លើយនៅចំពោះមុខអង្គសវនាការនៅពេលដែលមានមនុស្សគ្នាច្រើនហើយមានន័យថាមានហាក់ដូចជាមានលក្ខណៈជាការបាក់ស្បាតនៅក្នុងការប្រឈមនឹងការឆ្លើយចំពោះមនុស្សគ្នាច្រើនហើយម្យ៉ាងទៀតចេតនារបស់គាត់ដោយសារថាគាត់មិនទុកចិត្តខ្លួនឯងដូច្នេះធ្វើឲ្យគាត់មិនមានបំណងនៅក្នុងការឆ្លើយនឹងចូលមកឆ្លើយនៅចំពោះមុខអង្គសវនាការទេ ហើយយើងព្យាយាមតាក់ទងគាត់បន្ថែមទៀតតាមទូរស័ព្ទក៏ប៉ុន្តែมันមានការលើកទូរស័ព្ទទេបាទនេះជាព័ត៌មានដែលយើងខ្ញុំមានដូច្នេះសម្រាប់មេតាវីនៅមុខយើងខ្ញុំមិនគ្រប់គ្រងខ្លាំងឬក៏มันមានការជំរុញឲ្យដាក់ម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យនេះត្រូវតែឡើងមកផ្ដល់សិក្ខាកម្មនោះទេលោកធាន បញ្ហាដែលថាគាត់មានបំណងក្នុងការដកខ្លួនឬក៏លះបង់សិទ្ធិក្នុងការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រពៃណីហ្នឹងមានដឹងព័ត៌មាននេះច្បាស់លាស់ទេបាទលោកប្រធានតាមរយៈព័ត៌មានដែលផ្ដល់ដោយមេធាវីតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនីរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនីនេះផ្ទាល់និងតាមរយៈព័ត៌មានដែលផ្ដល់ដោយអង្គភាពគាំពៀ សាក់សីគឺស៊ីគ្នាគឺត្រូវគ្នាគឺថាគាត់បញ្ជាក់ថាគាត់មិនចង់មិនមានបំណងថានឹងមកផ្ដល់សិក្ខាកម្មនៅទីនេះទេគាត់មិនបាននិយាយដល់ពីការលះបង់សិទ្ធិក្នុងនាមជាភាគីនៅដើរជាដើមម្ដងរອບនេះក្នុងរឿងក្តីនេះទេមែនទេបាទជាការពិតគាត់ មិនបាននិយាយថាគាត់លះបង់លក្ខណៈគាត់ជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យទេគាត់គ្រាន់តែបញ្ជាក់ថាគាត់មិនមានបំណងមកផ្ដល់សិក្ខាកម្មតែប៉ុណ្ណោះបាទអរគុណសូមអញ្ជើញលោកត្រីចក្រមផែន
Two comments, one question. First of all, even if the civil party status is withdrawn or the application is withdrawn, this person could still be called as a witness. This is a person who has been requested by the prosecutors. So we have an issue here. Just saying I don't want to come, we will not cut it. I've just got the statement from the doctor, which I'm not going into details, but in effect says she's capable to testify here. But may I ask for more information on this issue in the light of what I've just said? ខ្ញុំប្រហែលជាអាចចាប់សំណួររបស់លោកស្រីចៅក្រមមិនបានច្បាស់លាស់កុំតែអ្វីដែលគាត់បានបញ្ជាក់គឺគាត់គ្មានចេតនាឬក៏មិនមានចេតនានៅក្នុងការមកផ្ដល់សក្ខីកម្មទេហើយក៏គាត់មិនបានបញ្ជាក់អំពីការដកខ្លួនជាដើមម្ដងរត់វិញនេះដែរ Have the colleague lawyers informed the civil party who will be a witness if she is called in case she withdraws her status, that she has an obligation to appear before the chamber when she is summoned? គាត់ត្រូវចូលខ្លួនមកចំពោះមុខតុលាការទេនៅពេលដែលកោះហៅក្នុងឋានៈជាសាក្សីនោះបាទសូមជម្រាបលោកស្រីចៅក្រមខ្ញុំព្យាយាមទូរស័ព្ទទៅកូនរបស់លោកស្រីដើមម្ដងរត់វិញនេះរូបនេះក៏ប៉ុន្តែមិនមានការលើកទូរស័ព្ទទេដូច្នេះខ្ញុំពុំទាន់មានលទ្ធភាពនៅក្នុងការបញ្ជាក់ជូនលោកស្រីចៅក្រមអំពីបញ្ហានេះទេ And before we go ahead, question to the prosecutor who requested this person. Do you uphold your request to hear this person? Khang sa prenya nou tai prakan ko hau bokol rup ni che sa sai ta dal ru yang na. Merci madame la juge. J'ai très peu d'éléments en main pour faire valoir notre opinion. Il est vrai que nous avons demandé que ces parties civiles comparaissent. J'entends qu'elle souffre de traumatisme. Donc je m'en remettrai à la décision de la Chambre. Il semble effectivement qu'il y a deux niveaux. Le niveau physique que les médecins, j'imagine, ont pu évaluer. S'ils considèrent qu'elle est apte à venir témoigner, c'est évidemment une chose. Mais j'entends parler de traumatisme, le traumatisme psychologique qui pourrait être réactivé en cas d'audition. Je pense qu'il faut en tenir compte. Nous ne sommes pas là non plus pour créer davantage de traumatisme auprès des gens. Voilà, une autre question, peut-être qu'on y reviendra après, mais je constate aussi qu'il y a une succession, soit de décès, soit de personnes appelées à témoigner concernant la province de Prévègne. Et donc cela nous inquiète parce que nous pensons qu'il faudrait alors pouvoir les remplacer. Et il y a deux personnes auxquelles je pense, deux TCW 843 et deux TCW 957 qui figurent sur notre liste de témoins proposés pour la province de Prévègne et qui pourrait, au cas où votre décision serait de ne pas appeler cette partie civile, également être appelée à témoigner. Voilà notre position. Merci, Monsieur le Président. Oui, apparemment, la crainte qui semble faire jour, c'est celle d'un traumatisme qui serait à nouveau suscité par la comparution de cette partie civile à l'audience. Mais est-ce que les co-avocats principaux pour les parties civiles peuvent nous dire si cette partie civile a été informée de l'existence d'organisations telles que le TPO? Et est-ce qu'un lien a été fait avec le TPO
Est-ce qu'éventuellement le TPO pourrait donner un petit peu aussi d'informations en retour quant à l'état véritable de cette partie civile parce que je pense que si ces organisations existent, c'est justement pour apporter ce type de support et de soutien aux parties civiles. Toute personne qui comparaît devant cette audience, devant cette chambre, peut être traumatisé. Donc la simple possibilité n'est peut-être pas suffisante. La simple possibilité d'un traumatisme, il faudrait que nous sachions un peu plus. មេធាវីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនីក៏ដូចជាមេធាវីនាំមុខបានរៀបចំការជួបជាមួយដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនីទាំងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនីផ្សេងៗទៀតច្រើនដងរួចហើយក៏បានផ្ដល់ឱកាសដើម្បីឲ្យពួកគាត់បានជួបជាមួយខាងអង្គការ TPO ដែរតែដោយឡែកចំពោះដំណឹងរដ្ឋវិនីរូបនេះនៅខែតុលាកន្លងទៅនេះគឺមេធាវីរបស់គាត់បានជួបគាត់ផ្ទាល់ពីរដងហើយទោះបញ្ជាក់អំពីបញ្ហាទាំងព័ត៌មានទាំងចេតនារបស់គាត់នៅក្នុងការជួលនៅក្នុងសាវនាការហើយគាត់នៅតែទទូចថាគាត់សុំមិនមកផ្ដល់សហការីកម្មទេដូច្នេះបញ្ហា TPO ជាបញ្ហាដែលមិនថ្មីសម្រាប់គាត់ទេគឺមានការរៀបចំដើម្បីឲ្យគាត់បានជួបជាមួយនឹង TPO រួចហើយក៏ប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់ព័ត៌មានថ្មីៗនេះគឺគាត់នៅតែបន្តទទូចថាសុំមិនមកផ្ដល់សក្តិកម្មទៀត D'accord, j'entends bien cela, mais je n'ai toujours pas compris si l'avocat de cette partie civile lui a fait la mise en contact avec le TPO ou pas. Je comprends que vous l'avez essayé de la rencontrer au mois d'octobre, si j'ai compris, ou un petit peu avant, je ne sais pas, mais qu'en est-il ? Il ne suffit pas de dire « je ne veux pas venir ». Témoigner, d'autant plus qu'en l'espèce, nous avons un certificat médical qui indique qu'elle peut témoigner. សក្តិកម្មទេពីព្រោះថាយើងមានលិខិតបញ្ជាក់វិទ្យាសាស្ត្រដែលបញ្ជាក់ថាគាត់អាចមកផ្ដល់សក្តិកម្មបាននេះជាបញ្ហា Un complément de réponse monsieur le président madame messieurs de la chambre nous avons eu cette information comme vous aujourd'hui Notre consoeur Chet Van Lee, qui est le conseil de cette partie civile, n'est pas présente aujourd'hui. Donc les informations dont nous disposons sont extrêmement limitées dans la mesure où mon collègue Hank Pik a essayé de joindre directement la partie civile par téléphone à l'heure du déjeuner et que nous ne sommes pas parvenus à entrer en contact avec elle. Donc bien évidemment, les informations dont nous pouvons que nous pouvons partager cet après-midi sont limitées. Si la demande de la Chambre est de nous assurer qu'il y a bien eu un contact avec TPO et que nous puissions éventuellement faire un rapport à la Chambre quant à un éventuel soutien de TPO pour le témoignage de cette partie civile, c'est quelque chose que nous pouvons faire la semaine prochaine dès que nous pourrons. Discuter avec l'avocat des parties civiles et rentrer en contact directement avec la partie civile. En l'état, nous avons des informations extrêmement limitées et donc il nous est très difficile de répondre à votre question, monsieur le juge, même si nous en comprenons bien évidemment le fondement. ដោយសារមានបញ្ហាប្រឈមដោយសារមានបញ្ហាករណីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រណីរូបនេះដែលបានជជែកពិភាក្សាមិញមិញនេះហើយនឹងបញ្ហាមួយទៀតគឺសាក់សីដែលក្រុងផ្ដោតសក្តិកម្មនៅថ្ងៃនេះនោះគឺមានបញ្ហាតបតក្លួនដោយសារម្ដាយរបស់គាត់ទទួលមរណភាពហើយគាត់មិនអាចមកបានទេគឺ403 ជូនដំណឹងទៅភាគីអំពីថាខ្លួននឹងមានបំណងក្នុងការស្ដាប់សក្តិកម្មសាក់សីដែលមានហត្ថលេខា PTCW 846និង
PTCW មួយពាន់ដែលអង្គជំរះបានសម្រេចតាមសំណើសុំរបស់ថាព្រញ្ញាដែលបានផ្សព្វផ្សាយនៅត្រីម្រាច់ត្រមមាត់នឹងការពីថ្ងៃទី7ធ្នូកន្លងមកហើយឥឡូវនេះអង្គជំរះចង់ដឹងដោយសារមានបញ្ហាប្រឈមនៅខាងសាក់សីផ្ដោតតែខែកម្មនិងសាក់ប្រដាក្រោយតំបងនេះអង្គជំរះផ្ដោតវិធានការជូនទៅក្រុមសាក់តំណាងសាក់ព្រញ្ញាដើម្បីសួរបញ្ជាក់ថាសាក់សីពីររូបដែលតាមគម្រោងការគិតរបស់អង្គជំរះថានឹងស្ដាប់តែខែកម្មបកគាត់ នៅដើមដំបូងនៃខែមករាឆ្នាំ2016ទេប៉ុន្តែឥឡូវវាមានបញ្ហាអញ្ចឹងសួរថាតើបានត្រៀមរៀបចំខ្លួនរួចហើយនៅក្នុងការដែលអង្គជំរះនឹងធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្តិកម្មសាក់សីទាំងពីររូបនេះនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយបើសិនបើការរៀបចំការពិភាក្សាសកម្មភាពទៅមានរោគមនុស្សសាក់សីដើមនឹងរោគនេះមកប្រតិកម្មមិនបាននោះតើអាចប្រព្រឹត្តទៅបានដែរឬទេ Merci, Monsieur le Président. Je vais essayer, mais je ne pense pas que j'ai sous les yeux le nom correspondant à 2TCW1000. Donc ça me met dans une position un peu inconfortable pour répondre à la deuxième partie de votre question. S'agissant de 2TCW846, nous n'avons pas d'objection à ce qu'ils sont attendus la semaine prochaine, même tôt dans la semaine. Il me semble qu'il y a également 2TCW820 qui est encore sur cette liste et qui, je crois, devait comparaître, si je ne me trompe pas, la semaine prochaine. Nous n'avons pas non plus d'objection à ce que ce soit le cas. Alors je ne sais pas si quelqu'un peut me fournir le nom par écrit, peut-être via M. l'huissier, de TCW1000, pour que je me rende compte de la complexité peut-être de son témoignage. I've circled the person. Bon, s'agissant d'un témoin qui était prévu en janvier, s'il doit témoigner la semaine prochaine, nous demanderions qu'il puisse le faire vers la fin de la semaine plutôt que au début. Peut-être à partir de mercredi, si c'était possible, de manière à ce que nous puissions nous préparer par rapport à cela. Merci. ទូលទូលយកមកវិញជូនគាត់វិញបាទអរគុណចុះខាងដើមភិគីសមិទ្ធវិនៅមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប៉ាវិនីយ៉ាងម៉េចដែរលើបញ្ហាអង្គជំរះរៀបចំការពាក្យសកម្មភាពស្ដាប់ទៅខែកម្មសាក់សីចំនួន2រូបចុងក្រោយដែលអង្គជំរះជំរាបមិញថាមានបំណងដាក់ការវិភាកនៅដើមខែមករាឆ្នាំ2016នោះប៉ុន្តែឥឡូវវាមានបញ្ហាខ្វះមនុស្ស គឺសាក់សីនឹងដើមម្ដងរបស់នេះប្រតិកម្មនៃមេបសប្តាហ៍ក្រោយតើមានមតិយោបល់អ្វីដែរទេលើការរៀបចំសកម្មភាពការវិភាកសកម្មភាពបែបនេះបាទសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់ខាងដើមម្ដងរបស់វិញនេះមិនមានការចំទាស់អីទេចុះខាងក្រុមមេធាវីនៅមុខ I believe, if I'm not mistaken, that in relation to TCW 1000, we submitted that he should be heard once the investigation in the other cases is over. That was for all kinds of other reasons, but also, of course, for reasons of complexity. So in that regard, if he is going to be summoned for next week, we would agree that he should not be summoned for Monday, but rather at the end of the week. And maybe even in such a way that he
I don't know if he's scheduled for one day or Merci, Monsieur le Président. En ce qui concerne 2TC1W846, nous n'avons pas de difficultés. En revanche, pour 2TCW1000, qui est un témoin qui a été appelé à comparaître à la suite d'une demande 87-4 des coprocureurs récentes, nous avons à voir un problème de préparation. Et si la Chambre souhaite anticiper son témoignage par rapport à notre programme de préparation. Nous serons en difficulté du côté de la défense, donc nous demanderons s'il doit comparaître en fin de semaine que l'on puisse poursuivre son témoignage début janvier. Peut-être pour être complète, je rappelle que nous essayons toujours d'être disponible et de nous adapter aux différents changements. Nous savons quelles sont les difficultés que peut rencontrer Wissou et les difficultés de programmation à l'avance. Mais là, c'est vrai que pour ce segment, on a eu beaucoup de changements et que dans notre manière de fonctionner, dans la mesure où nous sommes toujours les mêmes à l'audience, ça devient très compliqué de pouvoir préparer adéquatement notre défense, notamment pour un témoin que nous ne connaissions pas. Dans le cadre de notre procédure 02, donc l'admission récente, la décision de sa comparution étant récente, nous vous demandons d'en tenir compte. Oui, Monsieur le Président, c'est une petite précision concernant les biographies de détenus qui se trouvent au dossier. Il s'agit donc de biographies, je crois que ça a été établi dans l'autre dossier, qui étaient établies à l'entrée S21 et qui ont un format standard qui a été authentifié par Kengekyu Algasduch et par Sousti. Par ailleurs, le nom du frère de Madame le témoin se trouve sur la liste révisée de S21 fournie par le bureau des coprocureurs. C'est le document E3/342 au numéro 5575. Et nous pourrons fournir d'autres renseignements complémentaires par la suite, si cela vous convient. Thank
Thank you, Mr. President. Good afternoon, Madam Witness. I would like to ask you a few questions. Just before the break, you were asked a question about someone with the name Sopal, the district chief of the district that you were living in. Now I realize that you don't know him very well. But I would like to read an excerpt from a witness to you, a witness who lived in the same district, same room, but a different village, and I would like to ask your reaction in relation to Da Sopal. President, this is E3/7816. Khmer page ERN 002 77274, French 00339874 75, English 00292839. This witness says the following. In 1976, the men in my village, including my siblings and my father, were arrested by the district soldiers because the villagers had joined with the Khmer Sol, white Khmer. Khmer Sol were led by Sopal, the secretary of Ruch district Srei province. For this reason, the district secretary's people were arrested. Have you ever heard Da Sopal being linked or connected to something called Khmer Sol? Very well, thank you, Madam Witness. Another question that I have is in relation to certain things you said in your recent camp statement. When you were living in your village, do you recall hearing bombs and grenades, fired from the border, fired by the Vietnamese army? Monsieur le Président, peut-être que la question serait plus claire si on pouvait parler de la période, parce que là, s'agit-il du conflit entre le Cambodge démocratique et le Vietnam, ou s'agit-il de la période précédente? Ce n'est pas très clair, je peux prêter à confusion. I wasn't yet referring to any specific period. I'm happy to broaden the question so that all periods relevant to this case are included. Madam Witness, do you ever recall between which years? Looks like no jam ta chnam na dai te dai looks like lyso snow crop complung snow crop plong ni dang chnam te luk kru ot ban ket thong yon tamleak yon ay nong ot dang ket phong. Okay.
Do you know whether it was before or after the Khmer took over? Have you also heard bombs and grenades and shelling was possibly sent to Kampong Chhnang airfield? Did you hear the sounds of war? Kampong Chhnang đại thế, ta lục sậy ban lư sâu crop cầm pleung nó không chăn nằm một phần bồn rồi chất bồn bay đại thế. Lư lục rô. And would you be able to describe what you heard? How long it took? Where did it come from? How were you able to determine that the shelling was coming from the direction from Vietnam into the East Zone, into Cambodia? How did you know? How were you able to determine this? Mok nong tuk dai Cambodia. Phong ban luk srei ai hien chlai tha chi ka banh mok pi khang Vietnam chol Cambodia no. Bố chúng khơi mau cái nông mền tại đằng Việt Nam đằng ấy nhưng mà đằng phòng tại bàn mau bị cao quỳnh. Do you remember how long the shelling from the lục sấy nói chăm tế snow crop cầm lên ní the sounds of grenades exploding, bombs exploding. You upna dai. Pel jo luk kru rop kha. Chia chuon ruot cho ngop ha. Do you remember whether many people lúc xây nấu chăm tế hàm miền rồi chỉ chun tràn tế đại ở kịch luôn tranh bị phum rồi bàn lục xây rồi có tranh bị phum đợt tây tiết nó không khum sọc rồi bàn lục xây nóng miền tràn lục rú ruột kịch bị cua phao yun tầm lẹ ruột tân nước trai thằng lạnh bề. Do you remember once running away from your work in the mobile unit while you were harvesting rice, running away from the shelling of the moon? That moment, or those moments? I'm so jammed, look, crew. Đang bị khai na bị chăn na phòng anh ấy đang khai na ruột nhom ở bàn kết ta chơi ruột tới ta trâu từ cái bài cùng tay nó cào nữa. Let me read a small excerpt from what you told DCCAM. Khiêm sông an sầm rong khlay mui đại lục rây chlay chỉ mui mình chạm rồi anh sang cam bị chia. English ERN 0033-6493-6409-3-0-0-8-205.
Yes, of course. The Khmer year end is in document E3/7545-000-89205, and French 00775800, and English 00336493. You were talking about your work, Madam Witness, and you said I was in the mobile unit and worked on rice fields, harvesting rice, and my husband did a different job. I remember I ran away when you bombed. You once running away? When you bombed? ខ្ញុំ thấy ចាំ លោក គ្រូ រត់ ចេញ មក ពី កើត អនឡាញ វិញ គេ ផ្លោង មក ពី កើត រត់ មក ពី កើត អនឡាញ មក ស្រុក ឯង វិញ មក ផ្ទះ វិញ And was it only you who ran away or did everyone from the lok srei te rư dal rut from kit chen pi krop phlong ni rư ko neak dotei tiet no knong kong robos lok srei nang ko rut kit khluon dae mau tong os ta khnia nung lok kru mien na nan nou rut kech pi krop phlong yuon tomleak phong krop phlong phong That day that you and all the other workers ran away from the bombs, do you remember if anyone ตาลูกไสนูจําถ้ามีแนะนําม่นแนะอ่าโรงรบุหรือก็สลับได้เด้สมาชิกในក្នុងกองរបស់ลูกไสนั้นอดมีเด้ลูกครูรวดรู้ทั้งอ๋อគ្នាมาHow long were you away from ta lok srei rut chech pi kalai thveu ka nang os royak pel pona escape last when did you return again to work was it a long time pel na lok srei trolop teu thveu ka no konlai no veng ta lok srei rut kech nang royak pel yu pona dae mau 2 ngai 3 ngai lok kru tau veng te chrout veng When you and the other workers ran away from the unit bombs, was your brother rut chenh rut kech pi krop phlong ni involved in the battle with the Vietnamese troops ta bong proh robos lok srei was he already sent to Kampuchea airfield chol ruom pa chut chmuoy ning Vietnam dae rư ko trou boun boun robos lok srei chol ruom pa chut chmuoy ning kong top Vietnam ning dae rư ko ke banchun kot mok kapong chnang hai te khom at dang te lok kru ខ្ញុំនៅនេះហើយគេនៅនោះទៅហ៊ានDo you remember seeing troops តើលោកស្រីនៅចាំថាបានឃើញ Cambodia Cambodian troops កងទ័ពកម្ពុជាTroops from Democratic Cambodia របស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ to Vietnam.គឺថាបាញ់ back grenades or using artillery ឬក៏ retaliate បាញ់ផ្លោងដោយគ្រាប់កាំភ្លើងធំតបទៅខាងវៀតណាមវិញទេខ្ញុំអត់បានឃើញទេលោកគ្រូដឹងកាំភ្លើងធំដឹងគេដាក់ទៅណាផងខាងខ្មែរឃើញតែភ្លើងចេញមកទៅពីកើតOne witness
who testified earlier, not from saving but from praying, spoke about the time of Sao Pim, or the matter of Sao Pim. Does the name Sao Pim mean anything to you? I might have asked this question already in another way, but just to be sure, have you ever heard of civilians being injured by the bombing, not only in your mobile unit, but people within the whole province, people that you knew, you ever heard of civilian casualties as a result of the Vietnamese bombing? Did you know these people? Looks like squall near squall. Thank you, Madam Witness. I'll move on to the next question. There's something that you told the investigator of BCCAM, and I'd like to ask some clarification because I'm not entirely sure if I understand what you said. E-3-7-545, Mr. President. N00089216, English 00336499, and French 00775810. The question is about whether there were any Vietnamese people in the village. And then you say, no, but in 70, they stayed here for about 2 to 3 days, and then they proceeded to another place. But in 70, they stayed here. Did you refer to 1970? When you gave that answer? Where did these Vietnamese people come from? From which part of the country? Were they coming from Vietnam or were they coming from within Cambodia to your village? Have you heard anything ever about the treatment of Vietnamese people after the coup d'etat of Lon Nol and the subsequent years before 1975? Have you ever heard of these people treated between 1970 and 1975? ខ្ញុំអត់ដឹងទេលោកគ្រូត
tầng nam đăng nhầm phong ở chào y tế nhầm ở đăng. That's no problem, Madam Witness. I have a few other questions that I would like to put to you. I understand from your testimony that you were working in the rice fields and maybe also working at a dam, or at least your husband worked at the dam. Is that correct? Phong hay có thưa ca chị đây đây chị lại phong đây tàng chẳng mến thế cha chẳng mến lục rù cho vô kỳ bà thưa mà chị tư hết tàng chả tàng khó mình and do you recall when you were assigned to work at the dam in your district? Nực khởi tế tha kê chặt tăng ở lục sậy tàu chích trở lại nục nông sọc rồi bỏ lục sậy nục bề là đẻ. Đang chăn bông màn tới lục cù trở lại nơi tận nơi rồi ngày những cao tiệt nhau á. Rồi cho ngò phải. Do you remember how long you look worked at that dam? No, cham te look sray chik pralai leuk tumnop nung oh rayak pel ponman dae. Khom tau tau krauy ke ban chet ma chnam dae lok kru. To la chheu ban ke oy ma wing. And was your husband also working at that dam together with you? Before DC Cam, you gave testimony in relation to working times. Do you recall what in general the working times were in your district? Until when did people have to work in your district? Vì mong cũng bớt là mong mà tận đọc lục rù. Đó về chọc mong tận đọc ứng trên nguồn nút cái ai bị chung hơi bằng cái ai bài hô. Hô hơi xâm rạng tâm âm tích tới cái ai thua ca thì rồi. And from when till when after the lunch break did you work? Hai, bật tọc bì hô bài thằng ai tròn hơi. Lục rầy trâu chạp đang thua ca bì mong bằng mạng đoàn mong bằng mạng tiết. Vì mau mũi đó mau pram đó lục rù. And did you ever work at night? Cho lục sậy miền trâu thuê ca nộp bèo dục đấy cái ao lục sậy thuê ca nộp bèo dục mình tham chiết đấy. Ở miền thuê tê bèo dục. Nhục chả đai hơi thương mấy kia ai thừa mấy dụng chả đai hơi cao nóng. Were you at the time no pay no 75 cứ cởi chân nằm một bọn bọn rồi chất sắp pram a so-called base person or a new person? Ta lục sậy tỏ chi bị chun thắm ấy rồi coi chi nẹt mù là than. Nhóm nẹt mù là than nơi sau con nào trong nơi nông thâm ròng nên chia chun thắm ấy tới lục rù. Vì hà thập chia chun cha.
Were there any new people តាមមានប្រជាជនថ្មីរស់នៅក្នុងភូមិលោកស្រីឬក៏នៅក្នុងកងជាមួយលោកស្រីដែរទេមានលោកគ្រូមាននៅជាជួនថ្មីដល់មកចំលីទៅពីពេញពីអីហ្នឹងទៅគេយកទៅឲ្យធ្វើជាមួយគ្នាទៅជាជួនថ្មីជាជួនចាស់ជាមួយគ្នាហ្នឹង And did the base people and the new people have to work the same amount of hours per day, the same hours that you just described? So both base people and new people had to work from 7 till 11, 9 to 5? ទៅដល់ម៉ោង11រួចហើយបាយហើយពីម៉ោង1ទៅដល់ម៉ោង5ធ្វើការអញ្ចឹងដូចគ្នាឬក៏អត់ទេទាំងមូលដ្ឋានទាំងអ្នកថ្មីហ្នឹងធ្វើដូចគ្នាលោកគ្រូពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង10ពីម៉ោង1ដល់ម៉ោង5ដូចគ្នាធ្វើការចូលលើគ្នា So in your district meaning your village or within your mobile unit. នៅក្នុងស្រុករបស់លោកស្រីគឺនៅភូមិនិងកងរបស់លោកស្រីនោះគេមិនបានបែងចែកឲ្យគេមិនបានបែងចែកឲ្យខុសគ្នារវាងអ្នកមូលដ្ឋាននិងអ្នកថ្មីទេក្នុងការធ្វើការងារអញ្ចឹងមែនទេចាធ្វើដូចគ្នាគេមិនបែងចែកថាថ្មីថាចាស់ទេHow about the food rations ចុះរបបអាវិញ or in your mobile unit នៅក្នុងភូមិរបស់លោកស្រីឬនៅក្នុងកងរបស់លោកស្រីប្រជាជនថ្មីនិងអ្នកមូលដ្ឋានទទួលបានរបបអាហារនឹងដូចគ្នាទេបានដូចគ្នាលោកគ្រូមកកូនមកកូនចានដូចតែគ្នាហ្នឹងថ្មីចាស់អីAnd how about if a new person or a base person would get sick? ចុះប្រសិនបើប្រជាជនថ្មី A new person get the same kind of medicine? ធ្លាក់ខ្លួនឈឺឬប្រជាជនមូលដ្ឋាននឹងធ្លាក់ខ្លួនឈឺតើប្រជាអ្នកទាំងពីរប្រភេទនេះទទួលបានការព្យាបាលនឹងដូចគ្នាទេ?ព្យាបាលដូចគ្នាលោកគ្រូតដេកពេទ្យដូចគ្នាAm I correct when I say that in your trăm trâu tê đai tê bơ sân chi khnyom nhai tha nô khnung phum robos lok srey ko do chi nô khnung kong robos lok srey kư tha kê proprut mơ lơ prachachun thmey nang neak mulathan doy khnia bơ khnyom nhai chăng ta trăm trâu đai rư tê tak tê mon ton chloi top som chei lok prinya thap prinya rong ontra chiet Je pense que là, il y a une, c'est une objection. Il y a une conclusion qui est tirée. Je pense que les questions n'ont porté que sur la quantité du travail, les rations, les soins médicaux. Est-ce que de là, on peut parler du traitement ? Je ne suis pas sûr que le témoin va comprendre exactement ce que veut dire Maître Copé, mais je pense qu'il essaie de lui faire dire quelque chose qu'il a en tête, mais...Il y a d'autres façons de traiter les gens que simplement sur base de la quantité de travail, des rations ou des soins médicaux. Il y a les questions de sécurité, etc. Donc je ne sais pas si cette question pourrait être reformulée de façon à ce qu'on ne tire pas une conclusion générale sur base d'éléments qui n'ont pas été déjà obtenus du témoin. Ou alors faire en sorte que...Le témoin comprenne exactement la portée de cette question. I thought I had selected. It seems to be the three most important subjects. But I'm happy to. ប៉ុន្តែមិនថ្មីទេខ្ញុំរីករាយក្នុងការរៀបចំសំណួរនេះ
ឡើង វិញ លោកស្រីសាក់សៃ លោកស្រី មាន បាន កត់ សម្គាល់ ឃើញ ថា មាន ការ ប្រព្រឹត្ត ខុស គ្នា ណា មួយ ទេ ទៅ លើ ប្រជា ជន នៅ ក្នុង ភូមិ ក៏ ដោយ ក្នុង កង របស់ លោក ស្រី រវាង ប្រជា ជន ថ្មី និង ប្រជា ជន មូលដ្ឋាន តែ គេ លោក ស្រី មាន បាន កត់ សម្គាល់ ឃើញ ថា គេ ប្រព្រឹត្ត ខុស គ្នា ក្នុង ពេល ណា មួយ អី ដែរ ទេ មាន ខុស គ្នា អី ទេ លោក គ្រូ ដូច គ្នា ណា ថ្មី ចាស់ អី Did I hear you correctly this morning when you said ta khnyom slap lok srei ban tram trom dae te prak mich ni ka lo chralom keu tha neak phum teang os samachak nei kong chalat teang os no knong srok robos lok srei keu tha sliek peak kho ao khmau doy khnie inchang men te lok srei ya chom ok kei ao ta sapuot khmau ao khmau kei ai nang lok kru អាកកីអីហ្នឹងពួតខ្មៅអាស្ពួតអាចជ្រូកក្រើមក្រើមហ Do you remember when you got that set of black clothes? ស្រីនៅចាំបានទេលោកស្រីស្លៀកពាក់ខោអាវខ្មៅហ្នឹងចាប់ពីពេលណាមកដែរតាំងពីដើមដំបូងនៃរបបនោះរហូតមកដល់ចុងបញ្ចប់នៃរបបនោះឬក៏យ៉ាងណាតាំងពីដើមដំបូងមកនោះលោកគ្រូមានអីមានតែចុងមានខោអាវខ្មៅគេបើកឲ្យនោះគ្រើមគ្រើមនោះគេមានបើកកណាត់ល្អណាឲ្យយើងទៅរកទិញណាបើលែងមានផ្សារមានផ្សោហើយលែងចាយលុយហើយdo you remember what year it was that you លោកស្រីនៅចាំបានទេថាឆ្នាំណាដែរ when the cooperative was established ដែលគេបានបង្កើតសហករណ៍ your mobile unit started to eat ហើយលោកស្រីចាំដែរថាអ្នកភូមិក៏ដូចជាសមាជិកនៃកងរបស់លោកស្រីនឹងចាប់ផ្ដើមនាំគ្នាទៅហូបបាយនៅក្នុងសហករណ៍ហ្នឹងនៅពេលណាដែរពីពេលណាមកដែរដឹងឆ្នាំប្រហែលទៅលោកគ្រូអត់បានគិតដែរមានតែគិតស្អីយើងជាជួនជាគេប្រើទៅនេះទៅនោះជាដើរធ្វើការងារទៅបានគិតផងI understand madam witness let me help you a little bit in the very first ខ្ញុំយល់ហើយប៉ុន្តែខ្ញុំសូមជួយរំលឹកដល់ការចងចាំរបស់1976 you say in 1976 there was a cooperative លើ76 96ថាក្នុងឆ្នាំ1976ប្រជាជនបានហូបបាយនៅក្នុងសហករណ៍និងដេករួមគ្នាតើត្រឹមត្រូវដែរទេថានៅក្នុងស្រុករបស់លោកស្រីនេះគឺប្រជាជនចាប់ផ្ដើមហូបបាយរួមនឹងគឺនៅក្នុងឆ្នាំ1976ដូចគេថាអញ្ចឹងលោកគ្រូដល់ខ្ញុំអត់សូវបានចេះគិតគូអីគេផងពីឆ្នាំនោះមែនណាលោកគ្រូអែន do you recall whether the community eating តើលោកស្រីនៅចាំបានទេ lasted until the very end until ការហូបបាយរួមនៅក្នុងសហករណ៍ហ្នឹងហូបតាំងពីដើមដំបូងរហូតដល់ដំណាច់របបហ្នឹងរហូតដល់ចុងបញ្ចប់នៃរបបហ្នឹងឬក៏យ៉ាងណាតាំងពីឆ្នាំនោះរហូតមកទល់ដល់79ហ្នឹងលោកគ្រូទល់តែបែកហ្នឹងហូបបាយតាមផ្ទះទៅearlier this afternoon madam witness you were asked a question about no bel rosiel mun pel chup samra ni lok srei nei yei ampi rup samna destroyed
ព្រះពុទ្ធឯលោកថាពុទ្ធរូបទាំងអស់ត្រូវបានកំទេចចោលតើលោកស្រីធ្លាប់បានឃើញកងទ័ពឬក៏កម្លាំងប្រដាប់អាវុធណាមួយឬក៏អ្នកណាមួយមកកំទេចឬក៏ការកំទេចពុទ្ធរូបនេះគឺថាលោកស្រីគ្រាន់តែបានឮពីគេមកទេ Did I hear correctly in that you said in Khmer when you used the word destroy, Komtek? Khmer word Komtek to describe the destruction of Buddha, your statue? Is that correct? My very last question, that is, and I'm returning now to the war with the Vietnamese. I asked you about whether you knew any victims of the war. What happened to your younger brother-in-law, Haspung? អូនថ្លៃប្រុសឈ្មោះហាសផុននេះតើគាត់មានជោគវាសនាយ៉ាងម៉េចដែរមានអ្វីកើតឡើងចំពោះប្អូនថ្លៃប្រុសរបស់លោកស្រីនេះវាទៅទួលដែរនៅកើតនោះគ្រូហើយដល់ហើយគេបាញ់ដឹងវាត្រូវស្អីគ្របអីដឹងទៅខ្ញុំឃើញគេសែងមកពីកើតវិញមកតាមមុខផ្ទះខ្ញុំហ្នឹងសែងមកពីកើតខ្ញុំឃើញ You saw he was carried in a bag because he was killed in combat. I think there might be a translation issue actually. I thought I understood it too. Apparently, and that's just clarified. She said he was carried back, not in a bag. គឺថាគេនិយាយថាគេសែងគាត់មកវិញគេមិនមែនសែងគាត់ដាក់គាត់នៅក្នុងថងក្នុងបាវអីចឹងទេនេះខ្ញុំសួរទៅអ្នកបងប្រែខាងក្រោយខ្នងខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដកសំណួរនេះចេញទៅចុះលោកស្រីលោកស្រីសាក់សីលោកស្រីចង់និយាយថាម៉េចថានៅពេលដែលឃើញគេយកត្រឡប់មកវិញហ្នឹងខ្ញុំជាក់ចំណុចនេះបន្តិចមើល In your statement, you said that he was a swearing, swearing province soldier. Have you heard from his comrade how he was killed? Are you saying that they were all killed in the fighting with the Vietnamese? All the comrades of your brother-in-law? របស់ប្អូនថ្លៃលោកស្រីនឹងគឺថាទាំងអស់គ្នានឹងស្លាប់នៅក្នុងពេលប្រយុទ្ធអស់ហើយឬក៏យ៉ាងម៉េចມັນស្លាប់អស់ទេលោកគ្រូប៉ុន្តែដល់ហើយគេ
chun tới đằng tây na tây nay tới sa bong ôn đại nơi thung phung hòn co sa tật hiền con tua cuộc đây đại lục rù tại ở khơi miền mộc tè huế khơi tập ôn hiểu muốn ngọt cái say mà nó khơi nhà nông muối bà ốc quần ốc quần anh chơi One very last question, Mr. President. I'm also done. Is it correct that your younger brother-in-law, Hasbun, was killed in mid-1978? Thank you, Madam Witness. Thank you, Mr. President. I'm done. Som okun lok srei, som okun lok puthien, oh som lu hai. Som chay, lok srei me tibi. Monsieur le Président, je voulais juste informer la Chambre que je n'ai pas de questions pour Madame le témoin. Je pense que pour la suite, on préférerait avoir cette information maintenant. បាទហើយការស្ដាប់ទៅខៃកម្មសាស័យអង្គសំអនដល់ពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយអង្គជំរះអរគុណលោកស្រីអង្គសំអៀនដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃមកផ្ដល់ទៅខៃកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងឋានៈជាសាក្សីក្នុងរយៈពេល 1 ថ្ងៃមកនេះហើយសាក្សីកម្មរបស់លោកស្រីនឹងអាចរួមវិភាគទៀតក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះហើយលោកស្រីអាចបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងលោកស្រីមានបំណងចង់ទៅបានហើយហើ
ជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពកោពីសាក់ទីនឹងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនសាក់សីអង្គសំអៀនបើត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានរបស់គាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលជាប់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយនៅថ្ងៃនេះអង្គមានប្រកាសអាកិច្ចដំណើរការសាក់មកាត្រឹមនេះហើយសាក់មកាលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2015ចាប់ដើមពីម៉ោង 9ព្រឹកហើយសូមពាក្យជម្រាបហើយសាក់មកាសម្រាប់ថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងគឺអង្គជម្រះ ហើយប្រកបអន្តរកម្មទីឃុំឃាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោតទាំងពីររូបនួនជានិងខឿនសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ទីរឃុំឃាំងនៃអបតកបញ្ចុះនិងប្រកបឲ្យនាំខ្លួនក៏ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃច័ន្ទទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2015ឲ្យបានមុនម៉ោង9ព្រឹកសម្រាប់ចុះ